Gawn ni addoli Duw drwy gyd gan ei emyn 441. 441. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr ocar i oed. Darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol ryw. Hwn yw'r Owen ar ben Calfaria aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm ein dyled fawr a dalodd ac fe groesodd filiau'r ne. Trwy ei waed, unig haid, bythol heddwch a rhyddhad. Dyma gyfaill heiddau garu a'i glodfori'n fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr, dewch, llawen hewch, diolchwch iddo, byth na thewch. 441. Daw'r darllediad y bore yma o lyfr y Pregethwr, penod 3, darn cyfarwydd iawn i bob un ohonoch chi, dwi'n siŵr. Mae amser wedi bennu i bopeth, amser penodol i bopeth sy'n digwydd yn y byd. Amser i gael eich geni, ac amser i farw. Amser i blannu, ac amser i godi beth a blanwyd. Amser i ladd, ac amser i iachau. Amser i chwalu rhywbeth, ac amser i adeiladu. Amser i wylo, ac amser i chwerthin. Amser i alaru, ac amser i ddawnsio. Amser i daflu cerig i ffwrdd, ac amser i gasglu cerig. Amser i gofleidio, ac amser i beidio cofleidio. Amser i chwilio, ac amser i dderbyn fod rhywbeth ar goll. Amser i gadw rhywbeth, ac amser i daflu i ffwrdd. Amser i rwygo,
ac amser i bwytho, amser i gadw'n dawel, ac amser i siarad. Amser i garu, ac amser i gasau. Amser i ryfel, ac amser i heddwch. Felly, beth mae'r gweithiwr yn ei ennill ar ôl ei holl ymdrech? Dwi wedi ystyried yr holl bethau mae Duw wedi ei rhoi i bobl ei gwneud. Mae Duw yn gwneud i bopeth ddigwydd yn berffaith ar yr amser iawn. Mae hefyd wedi gwneud pobl yn ymwybodol o'r tragwyddol. Ond ydy pobl ddim yn gallu darganfod popeth mae Duw bwriadu ei wneud yn ystod ei bywydau. Felly, des i'r casgliad, mae'r peth gorau all pobl ei wneud ydy bod yn hapus a mwynhau eu hunain tra byddan nhw'n byw. Rhodd Duw i bawb ydy iddyn nhw fwyta a cyfed a mwynhau ei holl weithgareddau. A bydde dy diolch i'r arglwydd am ei air i ni y bore yma. Amen. A mi ganwn ni emyn rhif 94. 94. Am y llaw agored raslon, molwn heddiw dduw yn ef. Mor ddi-derfyn yw yr hoddion a gyfrenir ganddo ef. Ffyddlon yw y cariad dwyfol uwch trienni eog fyd. Gyda llaw agored, dadol, fyth yn llawn, rhoi o hyd. Llaw y tad fy'n hilio'r ddeiar gyda manna glân yn ef. Ninnau heddiw o ddiolchgar roddwn foliant iddo ef. Boed i'r llaw agored, dirion fyth gysgodi uwch fy mhen. Caffwyf yn ddinoddfa gyson, nes dod adre i'r nefoedd wen. Emyn rhif 94.
Gweddiwn. Ein tad, rhwng wyt yn y nefoedd. Trown ata ti y bore yma i ddiolch i ti unwaith eto am y cyfle i ddod at yn gilydd yma i dy dŷ. Dod ar fore dydd Saboth. I dy gydnabod di unwaith eto fel ein harglwydd a'n Duw. Yr un sydd hefo ni o un diwrnod i'r llall. Bod ni ddim bob amser yn ymwybodol o hynny, na hyd yn oed yn meddwl am hynny ychwaith. Bod ni yn medru dy gymryd i o Dduw yn hollol ganiataol. Ond dybiwn ni mai felly mai di bod ar hyd y blynyddoedd. Dy fod ti wrth law. Dy fod ti byth yn bell o ddiwrthym ni. Ac efo ambell un, os da ni'n crwydro'n rhy bell, rwyt ti'n deud, hold on, dwch yn ôl. A dyna da ni eisiau i weld yn digwydd eto. Gweld pobl yn ffeindio'u ffordd yn ôl ata ti. Y bobl hynny sydd wedi colli golwg arna ti ers blynyddoedd. Pobl sydd wedi magu o bosib, yn mynd i gapel neu eglwys, yn mynd i'r ysgol Sul, wedi dysgu llawer am Iesu Grist. Ond wrach heb adael i'r Iesu hwnnw gyffwrdd a'i bywyd. I fod o fel gŵr mewn hanes yn unig, hyd yn oed yn ame a fydd o erioed. Cymeddwl mai storiau ydy'r gair yma, yr yda ni yn ei alw yn air Duw. Felly ar ddiwedd blwyddyn, ac ar ddechrau blwyddyn newydd, da ni'n gofyn i ti yn helpu ni, y rhai sy'n ceisio bod yn ffyddlon beth bynnag, geisio dangos y ffordd yn ôl i ambell un. Y bod ni yn ddigon parod i sôn amdana ti. Y bod ni'n barod i rannu yr hyn yr ydyn ni'n ei gredu. Da ni'n cyfadde ger dyfrondi o Dduw nad ydyn ni'n dall bob peth. Da ni'n dall y drefndi bob amser. Ond fel yr ydyn ni'n gwybod, yr hen ddywediad ydy bod rhaid ni blygu i'r drefn. A mae'n anodd gwneud hynny ar byrdiau. Gan ydy o wrach ddim yn cyd-fynd efo'r hyn yr ydyn ni eisiau i ddigwydd. Bod ni am meddyliau'n hunain, chredo'n hunain, ac yn ffeindio'n anodd ar byrdiau i ddeall y drefn. Yn enwedig ple mae salwch a marwolaeth yn cymryd lle yn bywydau ni. Ydyn ni'n gweld rhai yn byw am flynyddoedd hir iawn, eraill yn cael eu cymryd yn ifanc. Ydyn ni yn holi adeg ynny. Ydyn ni'n gweld y terfysgoedd. Ydyn ni'n gweld y digwyddiadau mawr yma sy'n digwydd yn byd ni. Y dyddiau yma hyd yn oed. Gweld bobl yn colli, gartrefi, llifogydd a stormydd, yn malu, yn chwalu tai, a bobl yn meddwl, wel,
pan bod rhaid i hyn fod. Ac mae bobl yn ddigon anhapus. Ond helpa ni gredu o Dduw. Drwy'r cyfan i gyd, dy fod ti yna. Dy fod ti ar gael. Dy fod ti yn gallu rhoi'r nerth i ni i ddal ati. A da ni'n meddwl am y bobl hynny sydd wedi cael ei dal mewn rhyfeloedd yn byd ni o hyd. A da ni'n clywed am y pethau erchyll sydd yn mynd ymlaen. Da ni'n gofyn i ti o Dduw i helpu bobl i beidio ag anobeithio. A helpa ni hefyd i gredu bod yna obaith am fyd a bywyd gwell. I bawb. Achos mae bywyd yn gallu bod yn anheg iawn i rai. Da ni'n gweld bobl yn dioddau hyd yn oed yn ein gwlad ni. Pobl sydd wedi colli cysylltiad wrach a'i teuluoedd. Pobl sydd heb gartrefi. Pobl a theimladau yn chwarae hefo'u meddyliau nhw. Pobl sydd yn wirioneddol sâl oherwydd amgylchiadau. A da ni'n gofyn i ti fod efo pawb sydd eisiau dy help arbennig di heddiw o Dduw. Ac yn fwy na hynny helpa ni hefyd eto i estyn cymorth lle y gallwn ni. Yn lleol o bosib, hyd yn oed fel eglwys ac fel gwlad. Bod ni yn ceisio bod o gymorth i eraill sydd yn rhannu yr un byd a bywyd â ni. Wrach i bod nhw'n credu yn wahanol i ni. Wrach bod nhw'n edrych yr un fath â ni. Ond da ni'n gofyn i ti yn helpu ni fod o gymorth i fod yn frodyr a chwiorydd ac yn gymdogion da i eraill. A da ni am gyflwyno i ti hefyd y bobl hynny da ni yn gwybod amdanyn nhw sydd wedi colli anwyliaid yn ddiweddar. Ydy'n agos at bob teulu sydd yn galaru y dyddiau hyn. Da ni am gyflwyno i ti ddistaw bach bob byd da ni yn gwybod amdano'n bersonol. Bydd yn agos at bob un os gweli fod yn dda. A bydd efo'r bobl hynny sydd yn yr ysbyty, bobl hynny sy'n gaeth i'w cartrefi. Gad i ni edrych ymlaen at flwyddyn newydd well. Felly, cyflwynwn yn hunain i ti, a'n gwasanaeth i ti y bore yma, gan ofyn i ti fendithio'r cyfan, gan ofyn i ti'n derbyn i o'r newydd a maddau i ni yn diffygion i gyd, a bod ni'n gofyn y cyfan, nenw ein hanwyl waredwr Iesu Grist. Amen.
Emyn rhif 71. Yn dy law y mae fy amserau, ti sy'n trefnu nyddiau i gyd. Ti yw lluniwr y cyfnodau, oesoedd a blynyddoedd byd, rho dy fendith ar y flwyddyn newydd hon. Yn dy law y mae fy amserau, oriau'r bore a'r prynhawn. Ti sy'n rhoddi y tymhorau, amserhau a chasglu'r grawn. Gad dim dreulio oriau'r flwyddyn yn dy waith. Yn dy law y mae fy amserau, amser gwynfyd, amser croes. Amser iechyd digymylau a chysgodion diwedd oes. Gad dim mwyach dreulio nyddiau yn dy law. Emyn 71.
Dwi yn ymddiheuro ar y dechrau, wrach. Fyddwch chi'n clywed lot o sôn amdano fi bore yma, yn y bregaeth yma. Wrach bod chi'n arfer ac wneud, ond dyna sydd lot o sôn y bore yma am wahanol ddigwyddiadau yn y blaen. Y testun ydy'r adnod gyntaf yn llyfr o Bergethwr a penod 3. Mae amser wedi bennu i bopeth. Amser penodol i bopeth sy'n digwydd yn y byd. Ac ar yr adeg yma o'r flwyddyn, mi rydan ni, bob amser yn rhyw edrych yn ôl ac edrych ymlaen. A sylweddolon wrth fynd yn hŷn bod y blynyddoedd yn hedfan heibio. Ac mi rydan ni'n gofyn, i ble mae'r blynyddoedd wedi mynd? Noson olaf 1976, nos Wener o fi. Ac oeddwn ni yn mynd i fy ngwely. Nes i ddim aros i fyny tan hanner nos. A dyma fi'n edrych allan drwy'r ffenest a gweld i bod hi'n bwrw glaw. A dyma fi'n deud fi'n hun, gobeithio bydd hi'n well yn y bore. Achos bore wedyn, mi oeddwn ni'n priodi. Ionawr y cyntaf, 1977. Ac diwrnod glawog. Tywydd gwael. A ni dynnu un llun tu allan i'r capel a'r gweddill tu mewn, achos oedd y tywydd mor ddifrifol. Tebyg i be mai, dim di newid rhyw lot, na chdi. Ond wedi deud hynny, da ni'n cofio'r diwrnod oherwydd hynny, ac wrth gwrs mi roedd o'n i ni'n dau Rhiannon a finne, mi roedd hi'n ddiwrnod byth gofiadwy. Ac wedyn, newydd ddathlu yn priodas ar 38 o flynyddoedd, chydig ddyddiau wedyn, fe fi Rhiannon yn gadael ni. Wedyn, pethau fel e'n digwydd ar ddechrau ac ar ddiwedd blynyddoedd. Ond dwi yn gofyn, wel, ble mae'r blynyddoedd di mynd? Yna gymaint di digwydd, dim ond yn yr blynyddoedd dwytha yma. Ac yn teimlo, wel, mae Rhiannon di colli allan. Wel, oedd o'n mi fod na gweddellu dwi'n edrych arno fo. Dych chi'n gwybod, dyna ni. Ond wrth edrych yn ôl, mae yna gerig milltir y does yn bywyd ni, hefo'n gilydd, ac fel unigolion. Dwi'n meddwl bod ni yr un bobl. A mae hynny wir am bawb sy'n ni'n tybio. Mae profiadau, amgylchiadau a digwyddiadau yn lliwio yn bywyd ni yn dydyn. Ac mae'r pethau yma yn mywyd unrhyw un ohonom ni yn gwneud i ni newid, siŵr o fod, mewn rhai ffyrdd neu gilydd. Mae cyfrifoldeb am blant yn ei newid ni. Argraffydd o'n ni pan briodes i, ond ar ôl 7 mlynedd yn cael fordeinio yn weinidog. Athrawes oedd Rhiannon. Athrawes ysbyty yn Lerpwl i ddweud y gwir. Ond fe newidiodd hi yn do i fod yn fam ac yna yn llyfrgellydd. Mae'n gofalon ni yn newid. Ac felly mae hi y mywydau pawb ynde. Dydy amser ddim yn sefyll yn llonydd. Ac fel mae'r adnod ma'n deud, ac mae amser wedi bennu i bopeth sy'n digwydd yn y byd. Amser i bopeth
penodol. Ac yna da ni yn darllen yn y gair yma dyda ni ar ôl canrifoedd hir. Fe ddaeth yr amser i fyw anfon ei fab i'r byd. A dyna ydyn ni newydd i ddathlu wrth gwrs. Rhyw chydig ddyddiau yn ôl. A mae'n braf gwneud hynny yn dydy. A pawb yn dathlu mewn ffyrdd gwahanol wrach. Amser braf i rai, amser caled i eraill, trist i eraill o bosib. Gwahanol draddodiadau gan deuluoedd. Pethau ydych chi'n neud wrach o flwyddyn i flwyddyn a gwneud yr un peth wrach. Ro gyna ni ar wyl San Steffan lond y tŷ. Gan bod gynnau 4 o blant, mae'n anodd yn dydy, chi sy'n hefo mwy nag un wrach, lle da chi'n mynd i dreulio'r Nadolig. Wel, dwi wedi deud mhlant i, unwaith brodus i, nes i rioed gael diwrnod Dolig efo'n heulu fi wedyn, ochr fi o'r teulu o gwbl. Efo teulu'r wraig oeddwn ni ar hyd y blynyddoedd. A mi oedd gwyl San Steffan yn digwydd yn lle mam a tad o wraig i ddechrau fo, ond ar ôl i ni symud lawr i 500 i fyw, ddaru nhw ddechrau mynd at ni. A'i brawd, a'i wraig a'r plant, a'i pan brodo nhw, i plant nhw wedyn, a felly bu. Wrth gwrs, mae di newid eto erbyn hyn. Lot o sŵn, lot o chwerthin, chwarae gemau, yn ogystal â siarad a chwmnia. A fyddai'n meddwl am Elfed brawd Rhiannon. O'ch chi'n ffindio'r ddau yn nhw di diflannu. Dim ond y ddau o ne. A dyna lle oedd nhw. Siarad efo'i gilydd. Bastad ar y diwrnod arbennig yma. Hi oedd y chwaer fawr. Dyna ni. A da ni di ailafel rwan. Fi a'r plant, da ni'n dod at y gilydd rwan. Ar wyl San Steffan. O'n i deitha chi bod fi'n siarad lot amdan fi'n hun. Pan nes i i'm gwasanaethau cyntaf wedyn, bore dydd Nadolig yn y weinidogaeth, achos dwi wedi deitha chi o'r blaen wrach, doedd gynna ni ddim byd bore Nadolig yn y capel ni adre. Byth. Gwasanaeth plant wrach y Sul cynt, ond fel arall, doedd e ddim byd bore Nadolig gynna ni. O pan eisiau'r weinidogaeth, wrth gwrs, o pethau di newid, o gynna i wasanaeth hanner nos noson gynt yn Cwrt y Cadno, o gynna i wasanaeth am 7 o gloch yn 500, o gynna i wasanaeth am 8 o gloch wedyn yn Llansawel, a wedyn o gynna i wasanaeth arall, dwi'n meddwl am, dwi'n cofio'n iawn ebyn hyn, 9 neu 9 yn Tal y Llychau. Wedyn oedd y more Dolig i di newid. Ond be oedd yn rhyfedd oedd, o'n i'n gweld bobl ifinc bore dydd Nadolig. Do'n i'm yn gweld nhw ar y flwyddyn, ond oedden nhw'n dod i'r gwasanaeth bore y Nadolig. A mae'n debyg, chi'n gweld, mae treulio amser efo'u teuluoedd oedd llawer iawn ohonyn nhw, ynde? Ac arferiad oedd ganddyn nhw o fynd i'r capel ar fore dydd Nadolig. Amser pan mae teulu yn dod at ei gilydd ydi o, de, ac amser pan mae teulu Duw yn dod at ei gilydd i ddathlu gwyl y geni. A da ni'n edrych yn ôl, a da ni'n cofio dyddiau gwahanol yn dydan ni dros y blynyddoedd. Ac felly mae hi, amser edrych yn ôl a chofio, ac amser
i edrych ymlaen hefyd. Mi rydyn ni fel teulu yn dathlu ar ddiwrnod ola y flwyddyn hefyd, gan ei fod hi'n ben blwydd ar fy mab canol. Y mab da chi ddim yn gwybod amdano fo, mae'n siŵr. Y mab sydd dal i fyw yn fyny yn y gogledd, Hedd ydy enw fo. A mae o wedi dod lawr ar gyfer, fo a'i bartner ar gyfer da ni'n cael dathliad rwan dros y penwythnos hefo fo. Hedd yn cael ei eni ar ddiwrnod ola y 70au. Ac wedyn, dyna wedyn wrth gwrs, oedd gyda ni y dathlu yn ei cofio diwrnod ein priodas. A cofio ydy hi bellach, ynde, ddim yn gallu y dathlu fel yr oedden ni, mae'n siŵr. Wel, be am y flwyddyn nesaf yma sydd o'n blaenau ni, dy bet? Mae llyfr y Bregethwr yn dweud, mae amser wedi bennu i bopeth, amser penodol i bopeth sy'n digwydd yn y byd. Ac fel dwi wedi awgrymu neu wedi ddeud yn barod, yn ystod y blynyddoedd ein bywyd ni, mi rydyn ni yn profi amseroedd gwahanol. Ac amseroedd gwahanol ar adegau gwahanol hefyd yn bywydau ni'n dydyn ni. Fyddwn ni'n canu ers talwm, canu deuawd, efo merch, oedd yr un oed o fi, di tyfu fyny efo hi, Llynos. Ac, rhai blynyddoedd yn ôl bellach, oedden ni'n angladd tad un o ffrindiau eraill. Ac dyma'n deithau, dwi'n cofio'n deithau. Ti'n gwybod be, meddai? Dwi'n teimlo yn bod fi am rawd yn ffodus iawn, meddai. Da ni'n lwcus iawn, mae gennym ni dal mam a dad. Llawer ohonyn ni wedi colli un ohonyn nhw. Ac felly roedd i siŵr o fod o'n i'm. Dwi'n meddwl am y peth. A wedyn, ond wrth edrych yn ôl, chi'n gweld, o fewn amser byr iawn, a dwi'n cofio mewn faint wedyn, fe gollodd hi, mam a dad, yn sydyn iawn wrth ei gilydd. Wedyn ar ei pethau newid iddi hi, fe fi mam, fyw am flynyddoedd lawer wedyn. Mae mam y ffrind dal yn fyw heddiw. A mae honno yn 98 rwan yn Ionawr neu Chwefror yma. A fi oedd ei thad, yr un oedd yn ei gladdu'r diwrnod hwnnw, o flynyddoedd yn hyn a'i wraig, oedd o 92 neu 93 y marw. Rhyfedd dydy, fel mae'r blynyddoedd y bethau yn gwneud gwahaniaeth. Amser yn gallu newid yn sydyn. Amser i wylo. Ac amser i chwerthin. Amser i alaru. Ac amser i ddawnsio. Felly maen nhw'n deud yn yr gair yma. Fe brofwn i amseroedd hapus a thrist yn bywydau. Does yr un ohono ni yn gwybod beth sydd o'n blaenau ni. Yr unig beth dwi'n gyredu ynddo fo, a dwi'n gobeithio bod chithau hefyd, ac yn cydweld fo fi beth bynnag, bod nelo Duw ar rhywbeth a'n bywydau ni. Ac yn ôl be mae'r pregethwr ma'n ei ddeud, mae Duw isio ni fwynhau yn dydy yn bywyd. Dore gallwn ni. Mae gennym ni fesur o ryddid yn does i ddefnyddio'n hamser fel yr ydyn ni'n dymuno. Ond os ydy Duw eisiau newid pethau, dwi'n credu fe allo wneud hynny. Mae'r ffaith mod i'n sefyll fan hyn bore yma, fel o'n i'n deitha chi,
Argraffydd o'n i, ond wastad yn rhyw deimlo wel ia, wrach a nid argraffydd dwi supposed i fod de. A felly gweithio ddi allan. Ond yna rhywbeth, a Duw dwi'n gymryd yn deithau, wel na, pam? Pam yn arwain i'r weinidogaeth? Ond dyna ni, yn y weinidogaeth fues i wedyn am weddill fy ngyrfa. Ac wedi ceisio gwneud y gorau gallai o'r gallu a'r doniau sydd gen i. A felly mae bywyd ynde. Fel mae un drws yn cau, mae'n arall yn agor. Un amser yn dod i ben ac amser arall yn rhyw gychwyn. Ac mi rydyn ni, dwi'n teimlo'n cychwyn a ryw flynyddoedd newydd wrach. Yma yn y Crwys. Dwi'n teimlo, dwi'n teud ni, dwi wedi bod efo chi am ryw 6 blynedd, dwch bellach. 5-6 blynedd wrach. Wel, gweddiwn bydd bwriadau'r arglwydd ar yn cyfer ni yn dod i ben yn fuan ynde. Yn bod ni yn gweld y ffordd ymlaen a bod bendith yr arglwydd yn dilyn. Amen. A gawn ni ganu emyn rhif 100. Rhif 100. Ti sy'n lliwio rhod yr amser ac yn creu pob newydd fydd. Gwrando, Ior, ein deisyfiadau a chryfhau awr ein ffydd. Y not y cawn oll fodolaeth, ti yw grym ein bywyd ni. Rwyt greawdwr a chynhaliwr, ystyr amser ydw ti. Maddau yn ei oll am gredu mae'n y ni sy'n cynnal byd a bod gwaith ein dawn a'n clyfrwch dan dyfendydd di o hyd. Gwelwn ffrwyth ein byw rhyfygus wrth ein heddiw syllun ôl, a'r gyhoedda ni o'n pechod tyn ni'n rhydd o'n balchder ffôl. Ein gorwelion sydd mor agos fel na wyddom beth sydd draw. Roddwr graslon y blynyddoedd rhown ein hunain yn dylaw. Puran llwyr ein dymuniadau a'n cymhellio ni bob un, nes y byddon ddyddiau'n gyfan yn rhoi clod i ti dy hun. Emyn rhif 100. Yr amser ac yn greu pob newydd fydd. Gwrando o'r ein deisyfiadau a chryfhau nawr ein ffydd. Yn not y cawn oll fodolaeth, grym ein bywyd ni. Rwyt greawdwr a chynhaliwr, ystyr amser ydw ti.
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.